Prendre l'avion. Partie 1. Acheter un billet d'avion. Le client. L'agent de voyage. Bonjour, je voudrais acheter un billet d'avion, s'il vous plaît. Bonjour, monsieur. Oui, pour quelle destination? Pour Fès. D'accord. Au départ de où? De Paris. De l'aéroport d'Orly, s'il vous plaît. Un aller-retour ou un aller simple? Un aller simple, s'il vous plaît. Vous souhaitez partir quand? Dimanche, s'il vous plaît. C'est un vol sans escale opéré par la compagnie Airfly. Est-ce que vous avez un bagage en soute? Le poids est de 20 kg autorisé. Est-ce que vous avez un bagage cabine? Le poids autorisé est de 10 kg. Ou est-ce que vous voyagerez avec un petit sac de petite taille? Je vais prendre une valise en soute, s'il vous plaît. Très bien. Vous voulez voyager en première ou deuxième classe? En deuxième classe, s'il vous plaît. Pour le siège, vous voulez côté hublot, au milieu ou couloir? Couloir, s'il vous plaît. Très bien. Alors, le billet coûte 120 €. D'accord. Je vais avoir besoin de votre pièce d'identité ainsi que d'une adresse mail et d'un numéro de téléphone, s'il vous plaît. Alors, voici mon passeport. Mon adresse mail, c'est durand.daniel@gmail.com. Et mon numéro de téléphone est le 06 07 06 07 00. Est-ce que je peux payer par carte, s'il vous plaît? Oui, bien sûr. Veuillez insérer votre carte ici, s'il vous plaît. Merci. Parfait. Voici votre billet. Le vol est à 14 heures et l'embarquement commence à 13h30. Vous devez aller à la porte B12. Il faudra déposer votre valise en soute au comptoir d'enregistrement auprès de l'agent d'enregistrement. Le numéro du comptoir dépose bagages checking sera indiqué sur le panneau d'affichage. Merci de respecter les heures de dépose avant la fin d'enregistrement des bagages. Très bien, merci beaucoup. Au revoir. Au revoir, bon voyage. Si tu veux en savoir plus sur la langue française, rendez-vous sur ma chaîne YouTube Mireille Fleu.